I am cleaning. ମୁଁ ସଫା କରୁଛି। I am cleaning. I am cleaning the floor. ମୁଁ ଚଟାଣ ସଫା କରୁଛି। I am cleaning the floor. I am studying. ମୁଁ ପଢ଼ୁଛି। I am studying. ମୁଁ ବହି ପଢ଼ୁଛି। I am studying the book. I am studying the book. I am buying. ମୁଁ କିଣୁଛି। I am buying. I am buying fruits. ମୁଁ ଫଳ କିଣୁଛି। I am buying fruits. I am playing. ମୁଁ ଖେଳୁଛି। I am playing. I am playing football. ମୁଁ ଫୁଟବଲ ଖେଳୁଛି। I am playing football. I am cycling. ମୁଁ ସାଇକେଲ ଚଲାଉଛି। I am cycling. ମୁଁ ସାଇକେଲ ଚଲାଉଛି। I am cycling on the road. ମୁଁ ରାସ୍ତାରେ ସାଇକେଲ ଚଲାଉଛି। I am cycling on the road. I am walking. ମୁଁ ଚାଲୁଛି। I am walking. I am walking with my friend. ମୁଁ ମୋ ସାଙ୍ଗ ସହ ଚାଲୁଛି। I am walking with my friend. I am selling. ମୁଁ ବିକୁଛି। I am selling. I am selling vegetables. ମୁଁ ପରିବା ବିକୁଛି। I am selling vegetables. ମୁଁ ପରିବା ବିକୁଛି। I am drinking. ମୁଁ ପିଉଛି। I am drinking. I am drinking soft drink. ମୁଁ ଥଣ୍ଡା ପିଉଛି କିମ୍ବା ଥଣ୍ଡା ପାଣି ପିଉଛି। I am drinking soft drink. I am driving. ମୁଁ ଚଲାଉଛି ବା ମୁଁ ଚଳାଉଛି। I am driving. I am driving a car. ମୁଁ କାର୍ ଚଲାଉଛି। I am driving a car. I am crying. ମୁଁ କାନ୍ଦୁଛି। I am crying. I am crying because of her. ମୁଁ ତାଙ୍କ କାରଣରୁ କାନ୍ଦୁଛି ବା ମୁଁ ତାଙ୍କ ପାଇଁ କାନ୍ଦୁଛି। I am listening. I am listening. ମୁଁ ଶୁଣୁଛି। I am listening. I am listening to music. ମୁଁ ଗୀତ ଶୁଣୁଛି। I am listening to music. I am drying. ମୁଁ ଶୁଖାଉଛି। I am drying. ମୁଁ ଶୁଖାଉଛି। I am drying clothes. ମୁଁ କପଡ଼ା ଶୁଖାଉଛି। I am drying clothes. I am sitting. ମୁଁ ବସିଛି। I am sitting. I am sitting on the chair. ମୁଁ ଚେୟାର ଉପରେ ବସିଛି। I am sitting on the chair. Next. I am running. ମୁଁ ଦୌଡ଼ୁଛି। I am running. I am running. ମୁଁ ଦୌଡ଼ୁଛି। I am running on the playground. ମୁଁ ଖେଳ ପଡ଼ିଆରେ ଦୌଡ଼ୁଛି। I am running on the playground. I am sleeping. ମୁଁ ଶୋଇଛି। I am sleeping. I am sleeping on the sofa. ମୁଁ ସୋଫା ଉପରେ ଶୋଇଛି। I am sleeping on the sofa. I am dancing. ମୁଁ ନାଚୁଛି। I am dancing. I am dancing now. ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ନାଚୁଛି। I am dancing now. I am exercising. ମୁଁ ବ୍ୟାୟାମ କରୁଛି। I am exercising. I am exercising daily. ମୁଁ ପ୍ରତିଦିନ ବ୍ୟାୟାମ କରୁଛି। I am exercising daily. Next ଦେଖିବା। I am celebrating. ମୁଁ ଉତ୍ସବ ମନାଉଛି କିମ୍ବା ମୁଁ ଉତ୍ସବ ପାଳନ କରୁଛି। I am celebrating my birthday. ମୁଁ ମୋ ଜନ୍ମଦିନ ପାଳନ କରୁଛି କିମ୍ବା ମୁଁ ମୋ ଜନ୍ମୋତ୍ସବ ପାଳନ କରୁଛି। ସୋ ଆପଣ ଯଦି ଏମିତିକା ଆଉ କ୍ଲାସ୍ ଦେଖିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ମୋତେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ କମେଣ୍ଟ କରି ଜଣାନ୍ତୁ। ମୁଁ ଏମିତିକା ଆକ୍ସନ୍ ଭର୍ବ ଉପରେ ଆହୁରି ଅଲଗା କ୍ଲାସ୍ ଆଣିବି। ସୋ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ କେମିତି ଲାଗିଲା କମେଣ୍ଟରେ ଜଣାଇବେ। ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ସେୟାର କରିବେ।